Sexy. Wow. 3D. Tunia jong hi video khat na sem kit utin. Lou konna hung hi talou ding ahin. Hijeh chun, bazar a, kin thum kah kanei in. Hiche chu kaga boipi ding ahin. Akin mang sa kisei doh pon tin. Kin amun lang le. Hiti kahung kimanchah leh, achun na veu te. Tuni lou lang off ding kahi tauve. Jing le lou lang video na bol kit ute o loi te ho. Joljam lampi suh ve vo nasa mong mong e. Soka, soka chan kibang e o. Kilo, kilo chavai nge. Tona ga kichan kit le. Nasa mong mong e. Phat sot tahpi. Phat sa sa thing a. Bu kihon ji thing hah toh. Thing pu hah toh. Ta chu na kimangcha in. Mangphat um tah in tuni chu, gas ho kila thei ding phat man in. Kipa mama in. Ahivang in kot na kikha e. Ji ti la kihong dan. Tuni hon diu ham hon lou diu ham kihelo. Chomkhat nga ta komin. Tua hi Salbung a ka um ahin. Ka bag a hi. Khat sim ding khat ka poh kit ahin che. Induction. Che hi, Bethel a ka sim sah ding. Kong kile pan la. Lai. Gas an la, an la di ai tai. Tua hi kikha na lai. Nung chi kit tau hite. Ok, jingkah pa. Tuni chu kila doh thei thei in. Thil simsah chu tua hi la ka chi in. Auto na ngah kit tau tin amun lang le. Tuni video jong neocha cha na ve kit ute loi te ho. Joljam koma auto kan ngah ding tai. Kong va en nom sel ani sa. Keiho khoa pat ahi, lai auto ka ngah jiu hin hotel koma hi. Auto Joljam hin lai kho Joljam sto. Auto lai hung suh ji hi a. Tua hi nga nga sa nga hi, nom nom a ta chi chua la nga di ka ti ai tai. Tuni date jat tam, tuni date hi 30, tuni date 30 hin, jing kho jong ho hi tam leo. Rally chu um di hi jia chu. Guys, bon che ke va pang te thei pang diu hi. In jan hi 29 a thil so ong chu. Ti jat jat nong um thim in ipi pi ong su lo tam hi su ke min na. Song le cho cho gial te pi ngai hi. Mi u si phat phat na nung na tin jao thei chan bon ai ka jao diu hi. Oi te ho. Kiang a ol ol a ka toi su le. Mong in pai ka phak kit tai. Tu ge auto hung nai e. Lang pe khu hi tai Joljam lang. Le ban ngap ham te. Lai lai hi, sokat chang ni bangin ji hi, auto ai to le. Nasa mong mong. Nasa mong mong e. Lamlen, main road ta lai kho. Lamlen kilhung kit de ta. Tua tu ge a, hung su lo e. Ipi te. Ei, na nan khat hung su e, lang pe hung gei tai. Ana to ro pai pe te lai ka yo la. Ana sa mong mong e. Bethel, Bethel zone ding a kichia kai mi la. Lai peace ground lang pe ka na to man kit e kichai de inge ka lhu ong mai. Ok, amun chu ka lhung tan. Koi tabang induction ho vel thei lo le. Bibia sem nom nom ba le. Lai a nong theu hi amun hi. Lai chi to na hoi le Happy Heart chi to na hin. Happy Heart School jut to na hin. Ban le. Anu hi le Bethel. Lai khu moi hin lai khu. Lai Chunnu, Chunnu Enterprise kiti na koma hi. Thim ha thim man, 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 kiman, kiman thei. Avom ve tanu. Tulu ho jong sem thei dan, TV, ban le heater, ti ho vel. 500 dia ti cha. Solar plate ban le TV, washing machine, tulu, lem, ima jouse hi pai thei na bazar langa mantam tah tah a kasem sanga lai hi nahung vet thei u hin. Gang gang ve. A in uva sem den ji uva hi. Sen kisen mong mong, guys. Tu chun kasam sao behseh a, kasam kan kiche chai pan pan e. Ka kilop nam loi te ho. Tua hi Kukiland Bethel a hi. Auto kan nga kit dei tai. Auto nga ngan a kiti ro de tai. Gari kinei lou hi. Boi mong mong boi. Tuni a jong hi lou langa kon kit ding kahin. Kimanchahna ana ve kit utin. Tuni a kabol ding hile, mi katam kon thim diu hin. Betu loi ban le lou kap loi um ding hin. Lou kap kiti le pam a hi round up kan kap diu hin kei toh kanu lam pa in. Tuni kimanchahna jong na ve kit tau hite. Nisa asa mong mong in tuni vang chu. Jijang um hi. Adang ho hi na hoisel a toh gam ding ahitai. Kei tuni kache gei. Pung jong pung 11 lang lha tai. Lang pan kipan tauve. Sa langa kanu lam pan lou kap in. Tua hi numei hon be tu hin. Ipi be ma. Pasal hon alu tu le tiu le, alu mu lou lou e. Ipi be ham ya li sei ti. Be kithal se ham. Be tau alum ho. Alum ho. Be se thou chu na. Alu chang li bou um. Lam, thil khat beh sei tung, tuni kimanchahna ding. Mai sandal puma hung pun kit ding garam thet a. Ka dan hi, ka tha sang khat beh lou le, ngai pun. Ding. Him so so jeng e ka lou kap na ding hi. Miss Stylo toh, Mister Stylo Singson toh. Lai a nungah nu ma. Tuni jong hi nom tah a kahung kimanchah kit diu e. Bolai la. Ala chu thu kha kisei la da gang gang na ham. Nang chun goi phe, goi gong khat nei chu tuni. Tuni kami goi ho he mo he. Nikho tha, ni le cha kipohdoh diu, nikho tha vang chu free di. Tuni chu nisa sa hoi mong mong e. Nom di nai. Tua hi lou kan kap pan hon dei tai. Mele na betu dan kap nge paten. Paten tu tero pe. Alai a tu lou chu la lai chu. Chang ya na het ham. Nikum a ka tu bang chun vulhum, lai chop den lang. Lut mang ke ken tu ta. Kan cha. Sikhal chang, sikhal chang. Sikhal chang hung chu tu ve, sikhal hung man tam behseh e. Tua, atunau hi. Keinin lou kan kap hon di lai atunau. Hei chang, sikhal chang. Ita chu ini sol le le. Chang ni tabang ga thu tung sikhal hung chu. Tuni kap thong en chang kan bol de video kap lou kap yo na. Thajung kap. Ai, nal te ve lai a chang ho buina siam chu. Scenery ang kap tu e. Laiya, ahoina khu. Laiya, kanu lampa, ka upa, ama lou. Ama lou. Tin ijat natuang mai ngam? Tin 30 le tin 3 ba khat. Ahoi thou e na. Nabol hoi thou e ta ba. Kei a khu langa kakon khu he. Hoi be lou choi tiam tukum. Hoi be, laiya kabu a khu mukbang tho di kati a, laiya kalou bu a khu. Lai khu ti. Lai, kanu, kapinu a tin tukum hi tin 6 kala de tin katahsan be. Keini a toh ga te kala mai hung genthei pen di dan ahitai. Laiya thao nu. Asi langa din le kimu thei lou nu hin. Lou jong nei lou. Tuni jong hi. Sikhar kachoppi lou. Hung kon he. Kajolpa darling nu he. Mai. Hai ti vang a he. Taimaliu first love. Bas. Ti vang a chicken biryani sem a che va ti ne. Ajipa toh, akingai lai na chun neo neo kiti na toh ahi. Ipi pi thong, ipi pi a kikou nam hete he. Amani love story chu chan chan ga tin. Ani nan ga tol kit leu hen. Ama jong khu. Kachalet ahitai o. Atu cha choi khu ani di di ahitai ama jong. Pom. Guys, pom gup gup kan kap don le kalal hon thim tai. Tuni hi, nim pena hi pom 50 ho kap ho ni kati hi. Sanggam ni ho hi a hi. Tua hi pom gup ni ke, ti dei tai. Aso a ke khat kap doh tua hi le. Lou tai. Lou chu kap chai tan. Tua hi keini kong free kit hon tai. In lang kache hon dei tai. Cha kadon chai chai. Keng kiwa lou kap ba pa. Samong mong e. Coffee don phat. Tua hi toast to coffee kan me doi tai. Kap chai ta. Very, very hot. Kap den de ke ko. Sang thei val chu. Ang pi ang mo. Ka mo ya ki ka kiang thei lou ta chu. Ka cha thei ta lou ta chu. Thangpu chang sia. Ti yang thal thei tho tho ka. Lampi ha lou chu. Sal, sal ngai ti. Kiang kiwa ka ti chan. Sen da rong ai thei na le le. Ka slipper rong ka kisu tan di. Chang lou chang ta chun tai sal sal. Lou nei nu man tu man da lou pian. Kiang rong dam le maintain na tu da pa. Ei ni pam kha khat mi pon ni. Ai the ka kiang hi ta ta. Ho ngam ka ka ka. Guys, tua hi sun to ka bol u hin. Keini hi le tatin hi chai ko nei tan. Camera ka khel kin chal lou lai thei hi. Lou a bu nei la tui a tui chu. Mukbang nan bol da tam nga. Sexy. Wow, tui di. Tuni video semna hi chan hi tan tin. Achai, apat, apat, achai chan na ve jouse. Chung, nabon chakei chunga kipa thu kahin sei. Mangpha uvin. Next video na ngah kit tau te le.